Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, Bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta kla pa hasi bo fiesta un exito. Swing Masters! I awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Bon nochi, bon nochi. Welcome to un otro podcast di Pillow Talk na Soppy Mix Studio. Un placer pa tin boso cu nos awe nochi trobe. Danki na Subway, Credit, Swing Masters, Yoni Love Aruba, Success Bliss y Matis cu nos tey pa nos por duna un tiki informacion, papia cu bosonan, anto bra just to have a fun time. Awe nochi nos tin un conversation topic basta interesante. Nos ta bay papia di, ok, e ta un linea largo, nos ta bay splica boso kiko ke men. Nos ta papia di sexuality y e LGBTQ community. Algo interesante. Plus. Ah, plus. Y bo tin, si, bo tin plus y bo tin 2S plus tambe. Dus nos ta bay papia un tiki mas kiko eseinan ke men. Kon bay Dina, kon ta Brian? Bon nochi, kon ta Chantal, kon ta Brian? Leuk pa bo. Bon nochi, kon ta bai? Contento di tei un biaha mas kinan. Sí, super leuk. Great pa tin boso atrobe. Super excited pa nos tei awe pa nos papia di e topico awe kinan di e LGBTQ plus, LGBTQ2S plus. Like, nos tin basta pa nos combersa. Kiko esei kier men? What is it about sexuality? Dikon nos a bai di esei? Dus di unda nos ta ta Di einan, mi tata bisa Brian, bosa antes e tata straight and gay, that's it. Despues e tata hetero y, y, y homosexual, y despues el a explode to na a categorisa nan mas miho, pasobra tin, ora bo papia di gay no ta solamente un tipo di gay, mesun cos cu bo tin straight, bo no tin un tipo di straight tampoco. Nos tambe a papia un tiki cu ta un otro topico, nos por papia un otro nochi ta e bo tin sexual orientation, bo tin gender expression, tin asina hopi Definishon ora nos papia di sexuality, pero awe nos ta kuminsá ku e LGBTQ plus. Kiko eseinan ke men? Mi ta djis bisa bo den kòrtiko kiko e ke men i nos ta bai divulgá un tiki mas huntu um, ku Brian i Dina. LGBTQ ta lesbian, gay, bisexual, transgender, intersex, queer, questioning, asexual and to two-spirit. Brian a splika mi kiko two-spirit kier men. That was actually a really nice way. Anto, dikon nan tine pasobra bo tin dus e Canadian version en e US version, toch Brian? Correcto, correcto. All right. Dus m'a bisa un tiki kiko e, e letternan kier men y awo nos ta bai conversa un tiki mas daarover. Brian, you wanna hit it off? First? Sí, uh, eigenlijk tambe mi kier add na loke bo bisa. Uh, e T di transgender, eigenlijk e T e ta divide den tres. Uh, e tin transgender, transsexual y um, e otro ta, well, na español nos ta llama travesti, ku ta e persona ku ta dress as a woman, but it, uh, ese, ese ta full otro categoría. Dus, e, den e T vooral ta mane esun ku ta bisti mane muhé, esun ku ta cambia su sex y esun ku ta ainda ta mantene e parti Partinan original di su género, pero tambe e tin un combination. Dus kada ekspreshon i kada manera di kada un wak. Ami ta agree ku nan a yega na un punto unda nan a pone un plus, pasobra nan a bisa, boso no, nunka nos a bai kaba di saka kategoria pa tur hende. Dus konstantemente ta ta bin mas maneranan di ekspresá i di sexual orientation. I a yega un punto unda nan a bisa, wak, si nos sigui add letternan, nos bai tin foli halso alfabet kinan. Correcto. An, anto eh, e bunita ta ku bo sa awo ultimo, ami por ehempel, mi ta konsidera mi mes mane non-binary. Dus kiko ta non-binary? Ta un persona ku no ta konforme ku ningun deskripshon di kada género. Dus pa mi, mi deskripshon di ku nan bisa mi bo ta hòmber òf bo ta muhé, pa mi esei ta out of my list. Pakiko? Pasobra den mi proseso i ami manera persona, ora mi tabata yòn, mi tabata kulturalmente òf sosiedat m'a sinti ku nan a kita e parti femenino di mi. Mi no por komportá e manera aki, mi no por aktua e manera aki, esaki ta pa muhé, esaki ta pa hòmber, abo no mag di tin esaki, bo no mag di hunga ku pòpchi, bo no mag di bisti esei. Anto m'a pèrdè hopi e banda femenino. Ora m'a kuminsá baile i ora m'a kuminsá siña e arte aki ku yama Vogue, e ta un arte ku bo sa e ta hopi movement, e ta hopi manera femenino e movimientonan y por recupera e parti femenino e conexion e energia femenino pa mi ta manera ey ami gusta esaki esaki ta ami e mi merece tin e parti femenino mi mi merece sinti esaki y esey ta algo cu bo sa semper den mi bida pasobra hende ta bisa mi pero bo ta mustra homber mi ta wak bo manera homber Pakiko bo ta bisa bo ta non-binary? I e ta mane, e ta e manera ku ami ta sinti pasobra ami semper a sinti ku nunka mi tabata sufisientemente hòmber pa e standardnan ku nan ta konsiderá, ku nan ta bisa esaki ta un hòmber, pero nunka mi a sinti sufisiente pa ta un muhé òf mustra manera un muhé òf aktua manera un muhé. Dus e tabata gewoon un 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 choke entre e e e ideanan ku tin i e standardnan I a haya mi mes den un punto unda mi por ta whatever cu kico mi ta y mi mi no mester un categoria of mi no mester un label cu ta bisa bo ta homber of bo ta muher of bo ta gay whatever cu ta e ta ta e ta ta liberated e ta ta mi ta ta sinti mi mes ta free y esey ta e e beyesa di conoce cada persona y cada sexual orientation y cada gender expression y respeta cada persona con nan ke expresa. Ami a yega topa tambe cu casonan unda personanan ta bisa mi, nan ta busca mi conseho pasobra pa prome biaha nan ta bay tin un un experiencia homosexual of nan ta bay tin un experiencia cu un persona di su mesun genero y nan ta bisa mi mani kico esaki ta haci mi gay, esaki ta haci mi lesbian, bisexual, kico mi ta? Mi ta bisa nan ey Bo por ta kiko ku bo kier ta. Bo por disidí kien bo ta. Abo no mester duna splikashon na personanan di di kiko bo gusta òf kiko bo no gusta. Ta abo mes, ta bo plaser. I i no kumpli ku ningun standaard ku sosiedat a pone bo di kiko bo ta òf ki ki bo ta supos di hasi pasobra e ora bo no ta bai traha riba bo felisidat, bo ta bai traha riba e felisidat òf e konsepto di otro hende. Korekto, korekto. Nice. Por ta ma mester because mi ta haciendo algo otro terwijl ku bo ta explica. Pero kiko ta intersex? Ese a mi no sa kisa ke men. Intersex ta uh, personanan ku nan ta nase ku e dos sexonan. Dus tin biaha um, nan penis ta asina chikito ku parse un clitoris of uh, e, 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 nan tin un, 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 un vulva y tambe nan tin un penis. Dus e ta, e ta gewoon un, un conexion. Y tambe tin leynan y paisnan cu nan ta respeta hende intersex pa nan warda te ora nan tin e, e, e suficiente knowledge of confianza di dicidi ki genero nan ke ta. Pasobra tin paisnan mane hopi casonan na Colombia cu m'a yega wak cu e persona a nace cu intersex, dus el a nace cu e dos sexonan y e dokter a tuma e atrevimiento di bisa ah mi ta bay haci muhe of mi ta bay haci homber. Y di repente e persona aki ta crece cu e presion di cu e mester ta un muhe pa Anto di repente e ta sinti no, e ke ta un hòmber òf e ke ta un muhé. Juist. A mi ta, a mi, bo sa, Brian, abo ta, mi, mi ta, mi tin hopi respet pa bo. Pasobra bo trabou ta hopi grandi. Sí. Ok? Um, p'esei mi ta totally bo tras, support bo 100%, bo sa kon mi ta. Um, however, tin un area ku ami ta get in touch, ta ku e mayornan di esunnan, e special soulsnan aki. ku ta bin mundu pa pa ku un mishon. Ok? E mayornan no ta komprondé ku nan a kis nan pasobra nan tin sierto rekisitonan ku nan mester pa nan mishon. Ok? P'esei ami ami awe nochi mi ke touch vooral e e famia, vooral e mayor, vooral e mama ku ta pensa ku el a hasi algo fout. Anto bra mi te kier touch tambe hopi e spiritualidad pa ku e almanan aki ka bin pasobra nan tin un trabou pa hasi den e mundo aki nan den e kurpa ei. No den e kurpa ku nan ta kere ku nan mester tin. Pasobra universo no a hasi fout. No. Asei, asina bo ta. Anto ora e bunita ta kon Brian ta yuda e hende ta sera pas ku e kurpa ku e soul e a a kis ta fantástiko. Ok? Sí. I el a bibé tambe. Sí. E no ta fácil in that sense, pasobra um, di unda e tao ta ta, ora nos manera m'a bisa na comienzo, antes e tao ta hetero of homo. Se ta tin, no ta tin nada mas. I si bo ta ta algo otro ku no ta ta hetero, bo no ta ta sirbi, bo ta ta un sin, bo ta ta malo, um, e, e, e ta un, un demon ku bo ta tin den bo kurpa. Nan ta ta hasi exorcism, etcetera, etcetera. Pero manera Dina bisa, e ta un spirit. Shucks. E ta un spirit ku Sorry, Sorry. Dina a Nos haña ta un love live. note ku e no por a e mester a wak. Dina, fui. I'm sorry. No, pero going back to e hetero ku e homo, um, back in the day nan tata wòrdu um, batí, nan tata wòrdu kolgá, nan tata wòrdu mal, maltratá. Di einan te dia awe, ainda e, e hendenan ku ta diferente, laat mi pone den un, generalisá, ainda nan tine difícil, pero nan tine menos difícil ku nan ta tine antes. I p'esei anos ki nan Pelotalk awe nochi nos kera papia di e tópikonan aki pasobra nos tambe ke normalisá e echo ku everybody is different pero mesun bunita. Djis pasobra bo tin un tiki flair of bo tin un otro manera di pensa, bo orienta orientashon seksual ta diferente, no ke men ku bo ta mas of menos persona. Tur hende tin nan manera di ta. Bo tin parehanan ku ta kasá añas, pero e hòmber e e ta on the down low, e ta gusta sali ku otro hòmber. Bo tin muhénan ku ta gusta sali ku otro muhé, bo tin parehanan ta hasi huntu, bo tin nan bo ta single anto you make that choice. Bo por ta asexual ku ora mi a wak e series di Billions mi a komprondé ki ta asexual, I was like damn, e ta un muhé ku ta bisti mene hòmber, Pero e, e ta, e no ta feminine, pero si e gusta un hom, e ta gusta homber. Pero e no ta feminine at all. Anto, pero e, e ke wordo dirigi como they and them, no como his, him or her. I, i pa mi ta también, wow, okay, it's pretty impressive con bosa hende por ta sigur di nan mes den e forma ku nan ta den e tempo aki. Pasobra di unda nan a bin ku ta difícil. Mi no ta ta sa ku tin asina hopi diferente tipo. Ami den mi kring di mi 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 tribe ku mi ta yama nos tambe ta papia di tópiko komo mama. Like how do you handle if your child ta um no desviá pero su choice ta diferente. Ami no tin hopi experiencia ku e e gay community, laat mi pone asina, or e different community. Dus mi tin ku hasi research, mi tin ku find out. Dus p'esei I love Brian, pasobra in that sense e ta gewoon very present and very open anto very direct ku e definitions pa mi por komprondé mas. Mi ta share hopi mas ku e gay community ku ta grandi kinan na Aruba, gay en lesbian, pero e e otronan ku ta bin erbij ta esunnan ku nos tin ku ègt tap into mas. Pasobra si nos no hasi esei nos ta bai krea un situashon ku ta bai ta difísil pa e mamanan i pa e muchanan manera nan krese. So, awesome topic awe. Nos a papia di, dus lesbian en gay, tur hende sa ke esei ta. Lesbiana ta e muhénan ku ta gusta muhé, gay ta hòmber ku ta gusta hòmber, bisexual ta esunnan ku ta gusta e mesun sekso òf e otro sekso, that's perfectly fine. Despues nos tin e transgender ku ku Brian a bisa bo tin e transsexual, bo tin e transdrag mi ta kere bo ta yam'é, i i bo tin e transgender. E intersex ku pa mi ta nobo ku bo ta mi no ta sa ke esei ta loke ta, ku bo ta nase ku tur dos genitals, dus bo tin e penis i e vagina, one is bigger than the other, pero bo bo tine, which actually sounds pretty awesome. I eigenlijk antes, antes... Sí. Like, imagine, ami a nase ku un vulva, pero mi tin Nee, mi penis. ta 30 bisa algo, mi ta ok, sí, basta, ta verdad, pasobra. Conchale, bo tin tur dos, bo ta whole package, bo ta e, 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 e macombo special di Combo, dia. Like, bo ta nace mujer, pero bo tin un penis. Like, oh my gosh. Of bo ta nace hombre, pero bo tin un vulva. Like, wow, mind blowing. Bo mi, Totalmente berdad. Mi, ami, boso nan sa di mi, ami gusta e parti spirituality. Anto, mi gusta, mi gusta ku abo ku Brian Chantal. Boso nan papia prome ku nos bai on about is two souls nan. Of het Two spirits. As two spirits nan. Yes. Anto, mi tin un story eigenlijk. Y por eso, despues di mi story, Brian por sigui conta mas over di esaki. Mi tin un señora ku el a hire mi. Anto, e tin un yu muhe ku e no ta comprende di con e ta atrae na muhe. Anto bra, bosa poco poco mi ta get to know her. Anto bra, e ta conta mi ku tempo e ta chikito e mucho muhe ki nan a hopi hende, mucho muhe den su alrededor. Anto nan ta famia nan pober, ta bin di lugar nan pober. Anto bra, un a mishi otro. Anto bra, Jainan e ta bisa ku e ta kere ta Jainan el a bin. Anto era mi ta bisa, bosa manera ku señora ta papi, ami ta tra, mi tra mindful, mi ta tra ku energia. Anto algo ta bisa mi, e no, mi no ta kere ta esei, bosa nos tura mak mi esei, ok? E señora ku era papa, bisa, anto era tanto edad, mi haya un mi tabata na estado, anto bra e curpa di mi no aguanta e baby. Anto e baby tabata mucha homber. Bo ta comprende mi? Anto e baby a bai lagi curpa di mama. Anto bra algo bisa mi, that's the thing. Anto ma bisa ki edad e yu muhe kumisa mustra manera ku e ta inclina na e ta den curpa muhe, pero e ta homber. Ela bisa mi na tal edad, mesmo edad ku ela perde e baby. Oh, wow. Anto era ma bisa boso kiko het kan gebeuren, boso mi sa ku e soulmate dan tin pues e curpa ku ela bin kuné no por traha ku as ku curpa ei den curpa muhe. E mester di un curpa di un hende Otro mas sorry, fuerte. Den curpa homber, mester un curpa di hende muhe pa traha loke tin mi traha. Dus p'esei mes den esei, Brian, mi ke pa bo splika un tiki ku over di esei. Pasobra tin hopi kasonan ku ta asina. Ku e yunan ta e mama ta haña un spontaneous abortion. Se nan tin mi. Anto, pero e so e tin un soul, e baby nan tin un soul ku ta prepará ne porta pa e tin ku bin. Konta mas, Brian. Wow. Well, e concepto eigenlijk di two spirits, ku el a wordo add tambe e version, e Canadian version. E ta bin di e nativo nan, di eigenlijk di e comunidad nan nativo. Ku bosa na mayoria di hende wak mane hende nan nativo mane nan ta atrasá, of nan no tin e experiencia, of nan no ta biba den e mundo moderno ku nos tin awo. Pero eigenlijk e nativo nan ta hopi mas konektá ku e parte spiritual. E concepto di e two spirits ta ora un persona tin e kapasidat di ta konektá tanto ku su parte femenino komo maskulino. Dus e tin e energia aki ku e por carry on tanto un energia maskulino ku lo ta un spiritu maskulino i un spiritu femenino. Dus e ta e manera ku tambe nan ta describe e persona non-binary, ku nan no ta bou di un gender. Ami, por ehèmpel, mi manera tambe di ekspresá e non-binary, mi ta preferá wak desde un punto totalmente spiritual, pasobra kiko ta pasa, ora bo ta bisa di tokante e mi sexual orientation, i mi ta bisa, "Hey, mi ta non-binary." E promé kos ku nan ta bin na kabes, nan ta bisa, "Wak, mi ta wak mo mane un hòmber bisti, bo ta mustra mane un hòmber, dus pa ki bo ta bisa bo ta non-binary?" Pero e no ta bai di kiko ta, mi ta mustrando pafó, ta kiko mi ta sinti paden. I esei ta pasa ku hende nan ki, nan ta konektá ku nan mes, nan ta wak tur kos di e punto spiritual. I e ta, i tin biaha nos no ta komprondé kiko e persona ku e energia i journey di e persona aki ta konsistí i unda e ta bayendo. I pa kiko e ta asina. I wak, den mi bida, por ehèmpel, ami ta sinti ku pa algun motibu m'a nase gay i e ta manera pa yuda otro hende na komprondé ku, hey, being gay is not bad. Being gay, bo por ta gay i bo por ta un persona respetabel, bo por ta un persona admirá, òf un persona ku bo sa, bo por duna ehèmpel na otro nan. Ta gay no ta hasi bo menos, òf ta lesbian, bisexual, whatever is your sexual orientation, its sexual orientation no ta representá bo. Loke ta representá ta bo mes essence, bo mes energia. Sí. Nice, thank you, Brian. Oh, mi ta Volg e lista, anto kinan bo tin queer questioning. Questioning, ok, mi ta comprende esei, pero queer, toevallig, anto mi ta connecte paso ami ta gusta wak um, Fab Five, Queer Eyes, I love them. Anto pero bo tin un di nan ku e meneer tin su barba, pero e ta bisti chemise ku hilchi, of e ta bisti meneer homber, whatever he feels like, anto ta super flamboyant, anto, bo sa? Ah, pero, so explain to me, what is the difference between Gay, lesbian and queer. Pa, pa mi por comprende. Ok, queer, eh, ta eigenlijk mane, e, esei ta un, actually un, un, un representacion di con bo ke mustra. Dus e queer person e ta un persona cu e ta, e ta capaz di ta ah, masculino o femenino y e por expresa, pero no necesariamente e ta bayendo den e punto di un, di un um, transsexual. Dus esei, esei ta e, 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 e punto medio di kon bo ta representá bo mes. Dus e, e manera di, di, di un persona queer ta ku e no ke ta, e no ke mustra muhé, of, por ehempel, si e ta un persona hòmber, e no ke mustra muhé. E ke mustra un tiki di tur dos. E tin e kapasidat di di switch e, e in between i, i, i por hunga ku su fashion, e por hunga ku su manera ku e ta expresa su mes, e por usa kabei largo, pero e tin barba, mane Jonathan. Um, si no ta e nomber di guy Jonathan, mi no ta acorda e fam. Pero mi sa ku ta Jonathan. Jonathan, si. Anto bo tin e guy bruin ku ta Karamo, toch? Anto e, e he's gay, pero e ta super humber, si bo wak e. Pero e tin kono ku bo ta mene, oh, ok, pero super fashionable. Anto bo tin tan tambe ku e humber ke bai shinishi, which I think is absolutely amazing. E ta fashionable, um, e ta super fashionable, e tin e, e aire di e, e feminine, Pero he's still a man. Dus por ta, dus esei ta loke queer ke men, Eric. Dus ku, ku e manera kon bo ta ekspresá bo mes, pero no nesesariamente bo ta, bo ta un hòmber pero super muhé. Bo por ta masha normal mes, whatever choice you have. Ah, okay, okay, I understand. Sí, ta pa nos oyentenan tambe, paso pa mi e ta, e, e, e ta impresionante kuantu diferente definishon tin i kuantu vakjes tin den e Dus er, in principe mi lo por yam'é e queer community en bes di yam'é e gay community, toch? Correcto, correcto. Y e, e, eigenlijk e ta mas bunita considera full e queer community. Wa, a mi ta bisa algo. Uh, ta hopi nice ku nan a pone labels, ta hopi nice ku nan a kuminsá pone kategoria pa tur hende, pero den sierto punto tin biaha e, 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 e konan aki nan ta, nan ta slide ku otro i nan ta aserká otro. Por ehempel, nan por konfundí un queer person ku non-binary. Pakiko? Pasobra tur dos um, nan, nan, nan no ta kai bou di un gender. Nan no ta bisa, ey, mi ta hòmber òf mi ta muhé, òf mi mester mustra asina òf mi mester aktua asina, pasobra ami no ta kai bou di e standardnan ku boso tin di, ey, esaki mester ta un hòmber òf esaki ta un muhé. Kua ta e diferensia? Por ehempel, un non-binary, ami ta sinti i mi ta gewoon no kategorisá mi mes ni hòmber òf muhé. Un queer person e ta hasi e e e diferensia ta ku e ta e ta ekspresá su mes. Dus e ta bisti na out of the standards. E por bisti manera e ta un hòmber pero e por bisti un shimis. Dus e ta e ta e ta diferente manera. Pero tòg nan ta hopi serka. Ami por ta un non un non-binary queer gay person. Dus yen di labels ku ku at the end bo ta kaba ta pone riba bo. P'esei ami semper mi konseho ta ora un persona ta den e community òf ora nan ta exploring òf konosiendo nan mes, mi semper mi konseho ta ekspresá manera abo kier. Sigui loke abo kier. Pasobra kita ta pasa ora ami mes a sali for e closet, mi ta kòrda tantu, mi ta ta gewoon mani, um, ok, uh, mi ta saliendo di closet y mi ta wak otro gaynan around me y ok, mi mester cuminsa actua asina pasobra asina gaynan ta actua. Esey tabata mi forma di pensa. Despues, cu tempo, mi a cuminsa crece y mi tabata haya gaynan cu tabata machista, nan tabata kier un homber, anto mi ta mane, ok, pero con mi ta bay bek na esey pasobra esey no ta ami, pero ahora mi mester actua asina, ami gusta actua asina. Dus e tabata gewoon full un confusing y e tabata purbando di cumpli cu e standardsnan cu nan ta expect y no, e standardsnan ey Cu abo si no ta kier biba. Cu ami kier biba, exactamente. Ja, esei ta un bon manera pa duna definishon. Mi ta ta, in the meantime, mi ta um, buska kiko gender expression ta, paso esei ta un otro tópiko. Pero gender expression nan ta bisa, or gender presentation, is a person's behavior, mannerism, interests and appearance that are associated with gender in a particular cultural context. Jesus, in a particular cultural context, specifically with the categories or femininity or masculinity. Dus nos ta haciendo un tiki mas difícil, pretty much. Pero, ok, ma just duna e definition kiko gender expression ta, nos ta papiando awe di e queer community, e diferente letternan den LGBTQ2S+ label. Loke Brian a bisa bera ta un punto hopi importante. E no ta necesariamente ku bo tin ku biba volgens e reglanan di e zogenaamde labels. E ta bon pa e mundo sa kiko nan ta. Mi ta haña hopi great ku nan pone, paso ya nos a bai di homosexuality en heterosexuality, nos a expande mas, paso tin diferente choices. Tur hende tin nan forma di biba. Your sexual orientation no ta cambia abo como persona den e community, pero e ta bon pa bo sa what and who you are y kiko ta laga abo sinti bon. Di nan papia di spirituality, unda e curpa te ta bin pa un motivo den e forma que ta bin, anto bo mester por respete y bo mester por innovate and exploit it na e forma mas miho posibel. So yeah. Osa, Chantal, mi ke add, mi ta desea di add un tiki mas. Nos, ami si ta un tiki against labeling. Why? There is a reason why. Sobre eigenlijk, nos a bin akinan pa crea. Una bes ku abo bai, sobre daarbij tin parte nos, daarbij tin mas tabini ku ta otro letters nan. Pero nan ke bai fit nan in den un di LGT, un di letter nan di LGBTQ, nee? Anto bra nan ta haña na mes nan no ta fit. P'esei mi ami ta bai back na knowing who you are. Bo ta mas ku e kurpa. E kurpa ta djis e vehicle. Abo si bo komprondé ku abo e kurpa ta djis e vehicle. Anto bra eigenlijk bo ta usa bo kurpa pa bo grow spiritually tambe. E ora nan bo ta find out pa bo mes ku abo ta un otro letter ku eigenlijk mester add on. Ok? E bo no ta sinti ku bo no ta fit. Of bo ta un mix di letter nan. Tambe. Dus e ta hopi importante pa even though nos ta trese esaki dilanti, ku bo mester ta konsiente ku bo por ta un otro letter, bo por bo no keda mará, ku bo no ta pas ku nos ta papia ku kens. No. Wak, si bo kier session ku Brian of ami, sa kita Brian su ting. Ok? Pa mi ta bisa su ting ta pasobra mi ta haña I'm very gay. That also. However, bo ta educated, okay? Bo ta educated ku bo por yuda hende, bo por assist hende. Sa kita abo desidí pa yuda hende de manera aki. Anto mi ta haña the best un coach, un life coach, the best one is uno ku a biba. Ok? Si. Dus i mi ta assist hende nan, vooral is uno ku ta biba ku e tipo hende nan ku no ta komprondé ken nan ta ainda. Anto nan ta pensa ta Fabia mi no a duna pecho, mi a traha hopi, mi no tabata na kas komo mama soltera, mi tata mama soltera, pues mi no a duna tantu atenshon. Bin serka mi. Anto nos ta handle di otro manera. Mi ta agree ku bo Ami, Dina ami, over di ami tin dos Ay, sorry. historia. Aha. Ami na mi Ami na mi tapen i abo bisa bo storia. Mi ta agree ku bo, Dina, no labeling is not my favorite. However, loke si mi ta haña great di e tipo di labeling aki ta ku komunidat por komprondé mas ku tin diferente tipo, diferente sorto, e no ta djis esaki of esei. Ento, the rest of the help, esei I totally agree with. Pero yeah, Brian, go ahead. Ha. Ok, bosa, dianan pasá mi tabata bezig ta wak un pelíkula. I e tabata un pida di e pelíkula ku mi a haña online. Anto e mama ta bai serka un psikólogo. I e ta yega ta bisa e psikólogo, e ta bisa wak, bosa, mi ta kere mi yu por tata, bosa, mi ta kere, anto e psikólogo ta mane, si, bisa mi, kiko? Anto e ta bisa, ku mi ta kere mi yu ta gay. Anto e ta bisa, pero conchale, kon bo ta bisa esei si bo yu tin 7 aña ainda? I e ta, no, pasobra mi a yega wak, mi sa, mi ta ripará den dje. I a kaba. Anto e psikólogo ta bisa, aha, i kiko bo ke ku mi hasi? Anto e ta bisa e psikólogo, e ta mane, bo sa, mi kier, anto e psikólogo ta mane, purba di adiviná kiko e muhé kier. Anto e ta bisa e muhé, e ta bisa, bo ke ku mi kur'é? Esei ta e idea? Anto e muhé ta flip, e ta bisa, kon bo ta loko? Ami no ke kura mi yu, mi yu ta ok, e ta bon di salú, ami no mester kur'é, ta loko b'a bira? Mi kier ku bo yuda ami pa mi por aseptá mi yu i ami ta esun di e problema. Ami kier ku bo yuda mi pa mi no krea trauma na mi yu, pa mi siña, pa mi sa kon pa lanta mi yu i aseptá mi yu kon e ta. I esei ta gewoon, e ta ta beautiful pasobra wak ku mama ku ta buskando support psikológiko pa deal ku loke e tin, anto yuda i support su yu ta bello. Ami por ehèmpel mi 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 por bisa e tabata mi liberashon tabata muda aki na New York pasobra na Aruba mi por bisa varios bia mi haya mi mes ku mi kier a bisti ku all my flamboyant style, mi kier a bisti ku tur mi glamuroso style i mi tabata kana na kaya i mi tabata haya hende ta pasa den auto ta grita mi hey marico mi sa kiko e tabata e tabata discriminating. Mi a yega haya mi mes ku den barnan mane No, mi no ta bai bisa nan nomber, pero nan tata gewoon, si ami kier a baila cu un guy, e ta, nan, mi tata haya security tata stop mi y tata bisa mi, hey, no, kinan, boso no mag di baila kinan, esaki no ta un gay bar. Ta Oh, wow. despues cu, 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 cu mi ex pareha cu mi tata tin, cu tata practicamente cumpra tur e, e, e security guard nan di e bar, e, e, nos tata wordo respeta y tata pasobra tata tin placa di, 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 memey di, di, bo sa, e tata tin un transaction. I e, mi tata bisa, Conchale, mi mester paga pa mi por celebra mi homosexualidad, pa mi por ta mi mes. I ainda na Aruba falta hopi educacion tocante esaki, pasobra e, e ideanan di, di kico ta un persona gay, of con e ta mustra, of con e mester actua, e, ainda tin hopi error i, i ideanan e, cu, cu bo sa, nan ta estableci door di un idea cultural. I. Bo sa cu un cos cu nan a, e prome step cu nan a tuma ki nan awo ta cu ultimamente nos tin dos muher cu a firma nan samenlevingscontract den cas civil. Esey ta e prome step. That was like amazing. Ami cu ta traha den eventonan ta unda nos ta casa hende, mi tin hopi pareha gay cu ke bin casa kinan na Aruba, pero nan no por haci legal ainda. Pero esaki ta un step number one. Paso asina lo kuminsá na Hulanda tambe. Nan a hasi e samenlevingscontract awor a firmá einan, e nan bo ta habri porta. Like, ban ta serio. E realidat ta ku tur hende ta biba loke nan ke hasi riba nan mesun manera. Nos mester por respetá nan. E echo ku bo ta bisa mi ku den bar nan no laga bo baila pasobra bo ta gay ta ridiculous. Ami ta haña ridíkulo. Ami ta kere bo mester bisa e nòmber dje bar. I'm sorry. Ami ta kòrda ora ami ta traha na banquets, mi tawata mi, mi banquet manager toen de tijd ku nan tata gewoon protest si tin un, un evento di gay of un, un casamento di gay. Anos no ta bai trahe. Dikon? I mean, these people are paying. What's, what's the problem? Sí, pero esei ta nan religion of nan mentalidad pollo, ami ta yama, pasobra mi ta mene, e hendenan no ta haciendo bo nada. Um, ami a haña muhernan ku ta bin basila mi, anda mi ta bisa, bo sa no, not my cup of tea, mi ta respetá bo, pero ban lag'é te ei. I nan ta step away, pero bo tin di nan ku ta enforce. Dus, bo por draai e otro banda tambe, unda e gaynan ta sinti nan mes diskriminá, pero nos komo hende ku ta straight, ku no ta interesá den esei, por ta nos ta curious, pero ora bo haña un hende ku ta asina opdringerig, e por sinti hopi uncomfortable. Dus, Mi por comprende where you're coming from. Mi no ta kere ami a haña discriminacion di e estado cu hopi di e queer community a haña, pero mi a sinti e dolor ei tambe. And it's no, there's no need. Awendia si mi por bisa Brian, cu e e e queer community ki na Aruba el a expand, el a worde mas acepta, ainda falta, compara cu con e tata ora bo tata biba kinan y awo tin changes. Dus un bes bo bin, bo bin bishita nos, we were so excited. Era mi ta kere bo lo wak e diferencia. Tin, tin Sigur changes ku sí sí. pa mihó. Dus we're heading in the right direction. Pero toch ainda bo tin hopi di e gaynan ku nan no ta sinti nan mes konfortabel den nos komunidat. Lamentablemente dor di e mente poyo ku hopi hende tin efo. Nan ta pensa ku e hendenan ki ta malo. Nan no ta malo. Pa si bo, si bo wak, hopi hendenan ku ta den di e community ei ta hendenan hopi sabí, nan ta hopi um, ambitious, nan ta push pa bai dilanti, nan ta hopi motivating. Mi ta kere por ta dor di ku nan a struggle asina hopi ku nan ta wak hende rond di nan i nan kier push nan pa nan bai dilanti pasobra nan a sinti e dolónan. Dus no judge un hende djis pa su sexual orienta orientation of nan gender expression. Trata nan manera mesun hende, esunnan ku ta hasi kaminda limpi òf esunnan ku ta sinta den e stul den e piso haltu einan ku su bachi bistí. Ami ke add un tiki riba mi sa ken ta a papia bori nan. Ah, ta bo mes, Chantal. Over di heterosexuality. Tongue tie. E palabranan ta manera bla bla. Ami tin mamanan ku ta bin, anto bera bera manera ku Chantal a bisa. Nan ta wak di a nan ta wak algo kaminda no tin por di ser. Ok? Anto kompa um, bo sa bo op gegeven moment bo mester ta hopi eerlijk ku bo mes anto bra um, biba na pa, pa hende ta out of the mode segun mi. Ok? Awor ki na hende, vooral mi ta kere COVID a yuda nos pa nos ta mas biba pa loke nos a bin pa hasi. Of bai mas interno. Ok? And that's what I love. What, eh, COVID hasi full un, un cambio den henter mundo, no? Dus, um, mi ta haya ku um, e mama nei mester kuminsá laga e mucha nei explore. Habri e kaminda pa explore. Oh, mi no bisa pap drumi rond. No, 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 no comprende mi fout. Pero however, duna Duna edukashon, duna espasio pa tin e informashon den kas. Sinta ku nan, anto wak kosnan, wak pelikulanan. Tin hopi pelikulan riba riba Netflix ku ta hopi edukativo pa ku e communitynan ei. Esei mi ta gosa di Netflix. Netflix no ta e no ta diskriminá den tur forma. Nan ta ègt open, I love that. Juist. Anto bra buska buska informashon riba internet. Ok? Ami ta haña bo mester tuma e oportunidat pa abo tambe siña di kiko bo yu, bo si bo sa kaba ku yu ta otro fe di normal, yud'é pa e get su way, pa hopi dolónan bo ta kita dor di hasi esei. I ku doló pa bo i doló p'e. Sí, pasobra mucha nunka no mester sinti ku e no tin mag di ekspresá su mes manera ta. E e lamentabel ku den mundo anterior mi por bisa ku hende a ta suppress nan muchanan ku di chikito nan a nase nan tine e e aire den dje kaba i nan ta gewoon beat it out of them literalmente i hopi di e muchanan aki ta krese i nan ta krese den hende hopi hopi negativo hopi será hopi unhappy anto bra e no ta fair e no ta hasi bo mas of menos pasobra bo sexual orientation ta diferente. Pe e mamanan ku e tatanan ku ta struggle ku esei, mi por komprondé, pero no lubidá ku e ta keda bo yu, no matter what. I i bo mester por support'e, dun'é e freedom pa e por express su mes. A ami tin un yu di dies aña ku ta lanta den e mundu aki, anto e fear ta pa kon bo ta Dun'é e freedom pa e por express su mes, ami por hasié. Pero una bes e bai pafó, bo mester por prepará bo yunan tambe pa nan por haña e slanan, pasobra nan ta bai haña e slanan. Pero si bo duna nan un bon edukashon fo'i kas, bo ta traha nan mas fuerte i nan por handle nan mes. No duna nan e shame, nos a papia di body shaming siman pasá, no duna nan e body shaming òf òf e sexual orientation shame. Paso djis pasobra nan tin un otro gusto no ke men nan ta malo. Tur hende ta otro, let's make it easier. Ami ta gusta biña, abo ta gusta serbes. Abo no ta sirbi pasobra abo ta gusta serbes. No. Sí, e ta kind of asina. Sí. I mi ta hiba nog, nog verder. Pasobra bo ta siña bo yu, e forki ta kinai, ku bo ta drecha mesa ku ta yu memei, e glas einan, sei ta e etiket. Awo, e sex, sex, su sexual orientation awo, Ken tin ku bai yud'é pa e ta zelfverzekerd den esei? No ta bo, no ta bo responsabilidat. Korekto. E ta bo responsabilidat eigenlijk. I e ta eng, mi no ta gaña. Pasobra nos por papia bon. Ami ta papia komo mama soltera, ku mi tin un yu muhé di dies aña, ku mi mi tin ku sinta kuné, papia kuné, i e ta e no ta fásil. I ami ta mi ta hasi esaki, mi ta papia ku bosonan awe den Pillow Talk, mi ta hasi e coaching, bo sa, mi ta hasi soireenan. Anto mi ta have a conversation openly, pero mi sa ke ta hopi diferente ora bo tin bo yu sintá bo dilanti. I know it pasobra mi ta bib'é tur dia. Pero esei no ta kita ku bo tin ku step over hurdle and do it. Pasobra bo yu ta bai gradisí bo. Um, nos ta papia di sexual orientation, pero gewoon en general, si bo ta papia ora nan bai riba kaya, pasobra loke bo ta duna nan fe kas ta bai yuda nan pa ora nan ta riba kaya kon nan ta bai wanta nan mes, kon nan ta bai para di nan pia. Si bo no duna nan edukashon i bo laga nan buska for nan amigonan of internet of wat dan ook, e ora bo no mag di keha si bo yu bin kas i e no ta sirbi pa nada. E ora bo mes a krea situashon ei. So, you are your weakest and your strongest link. Dus make sure ku bo ta papia ku bo yunan, sta open ku nan. Bisa nan tambe si bo ta struggle kuné. Pasobra bo tin e tatanan bisa, no, mi no por papia mi pasobra I'm embarrassed. Well, just tell them you're embarrassed. And that's okay. Asina bo ta habi conversacion y, y bo ta crea un band hopi mas fuerte cu bo yunan. Duna nan e oportunidad pa nan por crece. Brian, a, mi, mi, abo, abo tin un relacion hopi open cu bo mayornan daarover. Y, y, Demasiado. Sí. Pero e ta bunita pasobra bo ta wak e smile cu abo tin, bo ta wak e peace cu bo tin. Um, no, no lubida, bo, bo hendenan mas kerí ta esun cu ta pone presion riba bo. Y si bo tin un bon relacion cu bo oudersnan, cu bo bo papia erover, e por ta un question, e por ta realidad, e por ta just un fase, whatever it may be. Pero e hecho cu bo bo papia erover, esey caba ta like the best thing. Ami ta acorda algo, algo cu mi por comparti e, e, di, e, di mi mayornan. Esun, esun cu mas tabata manera mas dificil pa acepta tabata mi mama eigenlijk. Y um, mi eigenlijk mi background ta di famia cristian. Ami tata ami tata eigenlijk esun cu a introduci mi mayornan den e mundo cristian y ami tata esun cu tata purbando cambia mi mes. Y ora mi a cuminsa acepta mi mes y mi a cuminsa stima mi mes manera mi ta, respetando tur religion, pero um, ami mes a dicidi, wa, ami tata yega den e punto cu mi kier a complace tanto religion cu mi tata bisa, mi tata reza, mi tata reza na Dios y mi tata bisa, wak, Mi no por stop di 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 sinti atraccion pa homber. Dus si si mi no mag di di mane homber gusta homber, e ora haci mi muher pasobra e ora mi no ta bay mi no ta bay stop di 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 sinti atraccion pa homber. Y bo sa algo bunita den den e rough caminda cu mi tabata tin pa mi mama acepta mi, mi mama yega na un punto cu el a bisa mi, siña mi con pa compronde bo, pasobra ami no nunca nunca mi a haya un manual Of sí. Bo sa, mi mama a crece ta wak otro muhernan of de, de su familia con nan ta lanta hende homber. Pero nunca nan hay un manual di con pa lanta un hende gay. Ora un, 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 un bo yu tres un, un homber na casa y bisa, ey, esaki ta mi pareja. Con nan asina nunca na, mayor nan nan ta prepara y a mi ta bisa, a mi ta bisa, e persona nan con nan ta bezig tin miedo di sali di closet of nan tin miedo di, eh, di bisa na mayor nan uh, kiko nan ta of kiko nan ta sinti. Uh, Bo sa, ami ta bisa nan, den principio e ta bai ta duro. Tin mayornan cu nan ta yega na e punto di nunca acepta nan mes. Pero e ta, e ta un proceso y e no ta facil y no tur hende. Y ta bai yega un momento cu nan ta bai comprende of nan ta bai a, a acepte pasobra nan no por cambia algo cu abo mes ta. Esey ta abo, abo ta, abo ta gay, abo ta bisexual, abo ta lesbian, nan no por cambi'e y no tin cura. Incluso e homber mas prepara di mundo cu tabata eigenlijk duna terapia pa yuda e personanan aki cambia, cu e tabata un un homber cu tabata bisa, mi no tin e nomber awor aki, pero tin su nomber ta den internet, um, e tabata duna terapia pa yuda hende gaynan uh, bira straight. Y ora e tabata haci follow up añanan despues, e tabata ripara e persona gay tabata bolbe back na na kico e tabata gusta, of e tabata bolbe cay den dje. Y, y tin hopi personanan cu nan ta biba nan full nan vida frustrá, ta complaciendo otro, y nan ta biba un vida di straight. Ami mes a yega sali cu hende, hende homber, cu nan tin casá, cu yu, cu tur cos, pero scondí nan, nan tin gay relationships. Pero awo tambe tin dos concepto di esaki, cu, um, cu loke mi ta bisa di labels. Ma topa mi mes cu hende hombernan, Ku nan ta bisa mi, ey, mi por tin sexual relationships ku un hòmber, pero ora di tin un relashon, mi gusta ta ku un muhé. Dus, esei ta kompletamente. Mi, mi por tin seks ku un hende hòmber, pero esei no ta hasi mi ku mi ke biba un gay life, òf mi ke ta bisexual. No, e ta djis mi, mi pleasure por ta ku un hende hòmber, pero no ke men ku esei ta hasi mi gay. I esei ta, i esei ta loke mi ta bisa, e standardsnan nan ta malo, pasobra standardsnan nan ta hinka ku esaki ta bon, esaki ta malo. Pakiko nos mester bisa ku ku e mester ta asina, e mester mustra di un manera asina òf e mester aktua di un manera asina. Sí, e e echo ku bo por papia derover i bo por tin e discussion, open discussion, esei ta hopi importante. Bo a papia di e punto ei ku bo bisa ku e hòmber ta e e ke un relashon ku muhé pero e ta su plaser ta ku hòmber, e ta Mi ta bai un tiki mas cerca. Si bo ta papia di e prostate massage. Um, pe hombernan macho den mundo. Um, they think, no, no, Mi no, favorito. Un dedo den mi sanka e ora mi ta gay. No. E ta un otro tipo di placer. Pero si bo no tin e conversacion, si bo no splica, si bo no educa, nan no sa. Nan ta asumi, pues esei ta e label. Nos ta bai back na e label ku awor a poni derop. Si nan hinka un dedo den bo sanka, bo ta gay. Which is not true. Si, si, bo, si, si, bo, si bo disfruta anal sex, esei ta hasi bo gay. Correcto. Y eigenlijk no. E mesmo Eta- cos pa eta- mujer. Si ami como mujer mi por disfruta di otro mujer, esei no ke men automaticamente ku mi ta of bisexual of lesbian. E por ta gewoon un pleasure. Berdad bo tin label nan si e ta un atraccion etc etc. Pero bo mester por disfruta di bo sexual pleasure den whatever shape or form ke ta. Bo tin ku hasié smartly and safely, of course, paso tin di nan, in my opinion, go a little overboard. Pero, pero es, esei tambe por, ta djis bo mester por eduká. Anto nos ki nan Pillow Talk, eh, mi ta kontento nos a papia di LGBTQ community, nos a habri un tiki over di e open topic. Dino como intimacy coach, um, si bo kier mas pre of contesta of mas pregunta, bo ke verdiep bo mes, bo no sa con pa move, Dina tin su free discovery sessions cu ta bale la pena pa bo bo purba, pa bo figure out, you know, ki direction, si ta den bo famia, si ta bo mes, bo yu of wat dan ook, e Dina por yuda. Brian tambe t'ey cu as an intimacy coach also, e ta na New York, pero online Zoom calls always work the best. Uh, ami, I'm there, I'm almost there. Ami ta, ami tin nan den smaller versions. Ami ta focus un tiki mas riba e couples nan, con nan por connect hunto. Pero ora bo ta papiando di, en especial, e sexuality kinan, e orientation, kiko, como y cuando, please contact un di nos y nos por, cu mil amor nos ta guia boso pa bo bo sinti comfortabel. Nos tin, Ah. nos tin Sí. algun minuut mas? Sí, sí, nos tin un par di minuut. Ok. Mi tabata kier a tap dos kos. Uno ta ku um, Brian, um, um, mi ta, Brian yuda mi bai riba Fiverr. E ta un app pa di coaches i mi ta bezig ta ta hañando um, hopi international clients. Mi ke mi ke papia over di esei, pero promé ku mi papia over di esei, mi ke papia over di um, mi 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 ta haña hopi importante pa hendenan sa ku kon pa yega na nos. Ok? Um, paso heel snel, Brian a mention awor un psycholoog. Y mi ta tur respet, paso nos no ta doctors, nos mi no ta un psycholoog, mi no ta un psychiater, mi no ta un therapist, mi ta un coach. Y while um, bo no tin trauma, bo no ta um, bo no tin nada ku bo bisa ku bo ta daña bo bida, pero djis bo ke yega na un goal, bo goal ta bo ke sa what's going on y Bo por, bo por hasi uso di mi free discovery session. Ami ta di, Sí. ami ta, e session ta traha asina ku ami ta bisa boso kiko, ami lo recommend un psicoloog. Of ami lo recommend boso kiko, ami tin mi tal, mi tal session y mi ta kere bo ta yega na bo goal usando e session. Esei ta mi experience. P'esei e free discovery, discovery session ta pa wak si tin un match either ku mi of ku Brian of ku Chantal. Ok? Un otro Sí. ko mi ke mi ke share ta un um, mi a wordo ma um, nan a hire mi pa 30 minuut un meneer hindoe. Anto, ma papi kuné ayera. Anto, et, el a bisa mi, e ku su kasá no tin seks pa hopi tempo. Anto, e no sa what's going on ku su kasá. Um, ami promé feeling, et, et, na, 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 na no sa, mi no sa si tin algo going on ku e señora den su orientation sexual. So, koro me, na ta bin di un, un cultura hindú. Anto, um, e ora mi a bisa, "Boso kiko, 30 minuut pa mi no ta genoeg." I mi mester papia ku bo señora. Dus, wak, mi, mi, mi sa ku Aruba, mi ta trese esaki pasobra mi sa ku Aruba ta, nos ta hopi, nos tin hopi tur tipo di kultura kinan na e Tura. isla. Mhm. Ok? I hopi sistemanan ku ta, ta donkey years ago na a lanta, na a saka nan, no ta traha kinan mas. Mi ta bay konta un storia. Ok? Pasobra mi gusta, di e storianan aki, ami ta ta trese pakiko mi ta pensa den evolushon. Ok? Mi ta kere den evolushon. Tabata tin un mama, e ta prepara su ham di Pasko. Ok? Anto e ham, um, el a korta dos ban, dos ban chonk grandi na banda asina. El hink'é den wea, prepar'é ku su pineapple, ku su kiko, su siroop, hink'é den e oven. E mu, te mucho, mucha chikito ta wak e mama, pero e ta wak el a benta e dos banda di e ham afó. Anto bisa, mam, di pero nan ta bon, pero paki bo a benta nan afó? E mama bisa, bo sa, mi no sa, mi we, bo ma, mi, mi mama tabata hasié, bai puntra bo wela. El a bai puntra e wela, e wela, pakiko, pakiko mama ta benta tanto carne afó, e por hink'é den oven? E wela bisa, "Bo kiko ami ta pa sa? Ami a djis tuma e recept over di mi mama, ku ta bo bisawela, ku danki Dios ta bibo ainda, ke bo splika bo." E mucha a bai, e mucha bai serka bisawela, el a puntra e bisawela. Mami a benta chonki ham afó, pakiko? E wela bisa, "Mi yu, e wea de tempo nei tabata asina chikito ku mi mester a korta e bandanan asina nan yega den." Bo ta komprondé pakiko a nos op gegeven moment mester think out of the box. That's why coaches are needed. Ok, pasobra mi no ta bai duna bo informashon, mi ta bai puntra bo. Nos huntu nos ta saka afó i ta trese evolushon. E ta yuda, e ta ègt yuda. Ami mes ta a kuminsá ku Dina komo coach i semper ora mi mester un follow up, un tap in, mi ta bai siki djei atrobe, anto e ta yuda mi bèrdat. E ta duna bo un otro perspective, e ta duna bo oportunidat pa bo just reflect, anto bo bai bèk i bo buska e kontesta na e pregunta. Bo ta haña tools of course ku ta yuda bo pa bo sigui, pa bo mehorá. Al final nos ta hende hende, nos ta kriatura, we're made of light, we're made of skin, we're made of air and water, etc. Pero nos brains nan mester di un reboot de bes en cuando. Anto reboot no ta semper esunnan ku ta rònt di bo. E persona neutral nan ku bèrdat e ta konosé bo bera op een gegeven moment, pero den e punto ku bo ta bai papia kuné, e ta yuda bo pa bo evolushoná, pa bo inová, pa bo bira mas kreativo, pa bo habri bo kaminda. Pasobra hopi bia tin e blockage nan i bo no sa dikon e blockage ta. I bo tin yen hende ta bisa bo, asina ta, asina ta, asina ta, pero al final e kontesta ta den bo mes. Pero you just need to be asked the right question. Anto p'esei nos t'ei. That's definitely why we're here. Yes, amen. Brian, bo ke share ku nos un tiki mas over the LGBTQ when we talk about the labels, or you want to give me some more tips ku ta great pa nos oyentenan or nos? Ami kier tap den kiko ta sexual orientation i gender expression. Perfect. Dus mi kier kuminsá, por ehèmpel, mi ta bai pone un ehèmpel, kuminsá pa hende por komprondé kiko ta e diferensia entre sexual orientation i gender expression. E gender expression ta, por ehèmpel, mi ta bai pone mi mes un ehèmpel. Ami, mi gender expression, mi por bisa, mi ta bisti manera hòmber, pero mi sexual orientation ta gay. Esei ta e diferensia. Dus ya kaba esei ta un ehèmpel. Gender expression ta kon abo ta sinti, kon bo ta ekspresá bo mes, i sexual orientation ta kiko bo ta hasi den kama. E parti privá, e parti ku no ta públiko, e parti ku no tur hende tin akseso na dje. Dus esei ta dependé di kada persona. I bo sa algo ku mi kier touch ta ku tin labels ainda ku nan hende no ta komprondé ainda òf nan no ta tuma hopi den serio. Por ehèmpel, bo ta papiando mas trempan tokante e asexual nan, bo sa ku eigenlijk e 10% di e poblashon di mundo ta aseksual. Dus asexual ta personanan ku nan no ta sinti atrakshon ni pa hende hòmber ni pa hende muhé. Nan por tin nan no tin atrakshon seksual, pero nan por tin un relashon íntimo ku un persona, un relashon amoroso ku un persona. Anto, e ta pret, pasobra mi mes ta bisa, pero kon bo por tin un relashon ku un persona aseksual? Dus, bo no ta bai tin seks kuné nunka, pero no, e deseo di e persona ta hopi diferente. E por tin un relashon amoroso, pero e no ta sinti plaser seksualmente te ku un di e géneronan. I m'a yega konosé un couple unda e mucha muhé ta asexual i su partner ta straight. I e deal ku nan ta tin entre nan dos ta ku e guy ta mag di tin relashon seksual ku otro persona, pero na final di dia su pareha ta e cheko e ta e persona asexual. Pakiko? Pasobra nan ta komprondé otro i e hòmber ta respetá e muhé ku e muhé no ta sinti e plaser òf e por purba, pero e no ta su kos, e no ta sinti. Anto e muhé ta duna e hòmber e libertat. Dus tambe esei ta ora bo ta komo pareha, tin kasonan ku bo pareha ke eksperimentá e ke hiba e otro nivel i nan ta loke nos a bisa di e label nan pasobra bo pareha por ta bo ta den un relashon straight, bo pareha ke purba ku un mucha muhé òf ke tin un eksperensia, papiando di damas nan, òf e hòmber ke tin te ku un hòmber, esei ya kaba no ta hasi ku ya kaba e ta bai stop di gusta bo òf e no ta bai tin mas ku bo. E ta djis e ke eksplorá su taste, e ke e ke purba otro kona, e ke eksperimentá otro kona. I i nan ta bin e loke ta sexual orientation. Bo mester ta hopi sigur ku si bo ta ku bo parehanan, ku bo pareha i bo pareha ta ku bo, e ta pasobra el a kis abo i pasobra e ke ta ku bo. Loke e ke hasi den su bida seksual òf íntimo, esei no ta definí ken e ta ku bo. E relashon ku boso tin, boso mester kuida. I normalmente semper wak ami tambe kasonan ku mi a yega atendé ta unda e pareha ta bai ku otro i un di nan ta bisexual i e muhé mester struggle pa aseptá ku su hòmber por wak otro hòmbernan i sinti atrakshon pa nan. Pero bo sa tin biaha tin hòmbernan, personanan bisexual ku nan no ta kompletamente open òf nan no ta bisa nan pareha hey mi ta bisexual pasobra di biaha nan ta pensa ku e pareha ta bai katalogá nan ku nan ta òf mitá gay ku no ta bèrdat pasobra bisexual bo por gusta tur dos género i i normalmente tin hopi diskriminashon ku hende bisexual nan ta bisa manera ah pasobra bo ta bisexual ta ku ainda bo no kabi desidí ku bo ta gay no bo por gusta tur dos bo por tei ku tur dos i si bo pareha tin e konfiansa di konta bo ku ta bisexual no husg'é apoy'é pasobra bo sa e kier a djis kita e peso ei di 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 su lomba i por ta y por ta open y honesto cu su pareha y por tin e flexibilidad di bisa su pareha, hey, ma haya e persona ey atractivo, no matter what, si ta homber of ta muher, pero e por a, e por a expresa su mes cu su best friend, cu su pareha. Ja, ja. Interesting, interesting. Hopi danki pa share esey, Brian. Um, mi ta kere awe nos a share basta informacion ora nos papia di e queer community. Ami a siña hopi awe, danki Brian. Y e ta hopi nice cu nos no a warda te mitad di aña pa e tempo di Pride Month, pasobra ami algo ku tambe mi ta bisa wak, e aña tin 365 dia i djis tuma un luna solamente pa pa ekspresá i i i duna rèspèt i i apresio na e komunidat LGBTQ, tanto lèter, tur e lèternan ei. Kere no ta suficiente. Sí. O sea, un hende straight ta biba su vida 365 dia ta straight y no mester, bo sa, no mester oculta esey of no mester, bo sa, um, un hende straight no mester come out cu su mayornan, e no mester sinta anto bisa, ma, pa, I'm straight. Mi mester bisa algo, mi mester bisa algo boso, algo hopi importante. Mi ta straight. No, no, hende straight no mester haci esey. Bo ta imagina? Dus e, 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 ta, e ta gewoon mani, pero un hende gay, nos mester tuma nos tempo pa explica hende quién nos ta. Y bo sa algo tambe cu mi kier a djis pasera. Um, confundí bo mes con persona wa ami a yega topa con hendenan cu nan ta puntra mi y nan ta tuma e e e e e e tempo pa puntra mi hey con bo kier cu mi trata bo con bo ta identifica bo mes esey ya caba bo sa no tene miedo di puntra esey pasobra ki ta pasa nos nos a costuma di cu hey mi ta wak Chantal of mi ta wak Dina y mi ta wak cu nan ta muhe y ya pa mi nan ta un muhe y mi ta bay trata nan manera muhe por ta nan ta non binary nan nan kier wordo trata manera they them anto That's fine of he or him. Y, y tuma e tempo y e respet y e balor. Pasobra esei ta duna balor na e persona y duna e respet y bisa, hey, kon bo kier ku mi trata bo? Kua ta e pronouns ku bo kier ku mi usa ku bo? Y esei ta hopi bunita. Ami, por ehempel, den mi kaso, ami ta usa tur pronouns. Y mi sa ki momento mi, mi no ta exigí hende tampoko usa e pronounsnan korekto. Pasobra bo no por rabia si un hende ta konfundí y nan ta trata bo. Ami den principio mi ma dicidi, hey, mi close friends, e pronouns nan cu mi gusta cu nan usa cu mi ta she and her, pasobra ami mi ta hopi conecta cu mi energia femenino. Pero mi sa cu tin momentonan cu mi mester ta profesional y hende ainda no ta compronde y nan ta trata mi manera him, him and, and, and he, he and him. Sí. Aha. Anto, ora cu mi, mi, mi por ta mi mes, of mi ta den un, un, un espacio sigur, mi sa cu mi por ta they, them. Dus, un persona e, e por cambia cada rato y depende di e situacion. Pero ami semper ta aprecia y mi ta stima mi mes y mi ta, mi ta dicidi, ok, esaki ta Brian. Y Brian no ta bay cambia pa niun hende y Brian ta bay ta Brian tur ora 100%. Sí. Real hasta la muerte. Un tiki di Anuel. Brian, mi ta aprecia cu bo a tuma e tempo cu nos awe pa bo express y share. E informacion cu bo a share cu nos awe ta uno hopi importante pa esuna y fonan. Oyentenan cu ta scucha awe, si bos tin pregunta, nos t'ey pa nos contesta nan. Si bo ta sinti bo mes mas confortabel den un area mas priva pa haci preguntanan, tuma contact cu nos y nos t'ey pa asisti. Nos tin Dina di Success Bliss, nos tin Brian cu ta di Mati Spirit tambe, he is our kinky sexinista y ami ta Yoni Love Aruba. Tambe eseynan ta nos sponsornan di awe y tambe mi ke duna danki na e otro sponsornan cu ta make sure that we're here ta Subway, unda nan tin lekkere footlong sandwiches, nos tin credits cu ta yuda bo pa bo crece and become that entrepreneur you wanna be and of course Swing Masters for all the entertainment needs. And last but not least, Soppy Mix Studio. Sin Soppy Mix Studio nos no ta ekinan pa nos share informacion cu bosonan. Nos ta hopi contento cu nos tin e oportunidad. Pillow Talk t'ey pa papia over di e top topiconan tabu, pa pone e conversacionnan riba mesa pa nos por make it a sexier world. Nos ta yega na fin di nos podcast di awe nochi. Tata un placer atrobe pa tin Brian y Dina kinan. Mi ta super excited pa otro siman. Nos ta bai tin mas topico o nos ta bai papia den futuro over di gender expression, mas sexual orientation, etc. Mi ta kere ta topiconan hopi importante pa nos tap in atrobe. Mi kier a duna boso danki. Nos ta bai laga boso ku e pensamento ei di LGBTQ2S plus, LGBTQ plus, kiko, komo i kuando. Mi ta desea boso tur un felis anochi i te otro siman. Chao, chao.